куйаар ситимин нөҥүө көрөөччүлэр, истээччилэр! Мэҥэдьэк нэһилиэгин олохтоох телестудия үлэтин саҕалыыр. Биэриини билиһиннэрэбин Ларьяна Васильева. Эһиги иннигитигэр Мэҥэдьэк сонуннара информационнай биэрии. Олохтоох дьаһалта сүрүн сонуннарыттан. Үтүө күнүнэн күндү Мэҥэдьэк нэһилиэгин олохтоохторо! Балаҕан ыйын алтыс күнүттэн отопительнай сезон саҕаланан, 13 чааһынай сектор, сэттэ социальнай объект ититиигэ холбонон үлэлии-хамныы тураллар. 21 сылга олохтоох нэһилиэнньэни кытта үлэлэһэргэ перепись үлэтэ баран бүттэ. Нэһилиэк тас өттүгэр противопожарнай водорезервуарбыт оҥоһуллан үлэҕэ киирдэ. Биһиги нэһилиэккэ 21 сылга туспа категориялаах, олохтоохтору олорор условияларын тупсарыыга өйүүр сыаллаах биир кэмнээх аадырыстаммыт материальнай көмө, олорор дьиэ өрөмүөнүгэр эбэтэр благоустройствотыгар муниципальнай программа чэрчитинэн түөрт ыалга көрүллэн, бүгүҥҥү турукка икки квота сэрии сылын оҕолорун статуһунан дьиэлэрин сөргүтүннүлэр. Биир бастакы группалаах инбэлиит биир Сэрии оҕо сэрии сылын оҕото статустаах ыаллар благоустройство киллэринэннэр кырдьаҕастарбыт махталлара муҥура суох. Ааспыт өрөбүллэргэ Гаулес ресурс Ньурбатааҕы филиала түөрт үлэһитэ тахсаннар икки күн устата провыжигание ыыттылар. Барыта холбоон 320 га сир өртөннө. Сельхоз назначениелаах сирдэр көҥүллэммэт буоланнар, оттуур ходуһалар өртөммөттөр. Тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар ПСК хатыы оборудованиета сороҕо кэллэ, сороҕо мантан кыһын суол турдаҕына кэлэрэ күүтүллэр. Үүт тутуута биһиги нэһилиэккэ барыта холбоон 36 389 киилэ үүт тутулунна. Кыстыкка бэлэммитигэр ЛПХ-ҕа 780 туонна от бэлэмнэннэ, КХ-ҕа 210 туонна. Барыта холбоон чааһынай ыалларга 103 ыанар ынах баар, сүүрбэт түөрт ыал 35 тыһыынчаҕа субсидия быйыл ылбыттара. Ону таһынан 33 коллективнай хаһаайыстыбаҕа ыанар ынахтаахпыт. Биһиги нэһилиэккэ Маалыкайдааҕы участковай балыыһаттан быраас кэлэн хас четверг аайы бу бэйэбит фельдшербыт отпускаҕа олорор кэмигэр кэлэн үлэлээн, нэһилиэнньэни көрөн барар. Нэһилиэктэр кэлэҥҥит, нэһилиэк олохтоохторо четверг ахсын кэлэҥҥит, баһаалыста бырааска көрдөрөргө кыһаллыҥ. Улахан дьон биһиги нэһилиэкпитигэр вакцинаны ылыыта бырыһыаҥҥа таһаардахха биэһин сыалай үс бырыһыаҥҥа тахсан олоробут. Билиҥҥи туругунан олохтоох ФАП-пытыгар гам-ковид вакцина баар. Олохтоохтор баһаалыста кэлэҥҥит эмиэ көхтөөх кыттыыны ылаҥҥыт, бэйэҕитин доруобуйаҕытын харыстанар туһугар вакцината ылыҥ диэн ыҥырабыт. Нэһилиэккэ ыраастаммыт ууну, ол аата бутилированнай ууну, олохтоох урбаанньыт Николаев Никита Иванович заявка хайдах киирэринэн билиҥҥэ дылы үлэлии-хамсыы турар. Хатыы Маалыкай икки ардынааҕы кассационнай соглашение түһэриллибитинэн суол быйыл оҥоһуллан бүттэ, кэлэр икки сылга туругун содержаниетыгар үлэ барара хаалла. Бүгүҥҥү туругунан Куоначчаан үрэҕэр баар понтоннай муоста халлаан температурата тымныйбытынан ылыллара күүтүллэр. Инньэ гынан кылгас кэмҥэ сиринэн сырыыбыт тохтуур, убаастабыллаах нэһилиэнньэ мууска, ууга сэрэхтээх буоларгытын санатабыт. Болҕомтоҕут иһин махтал. Борис Михайлович, үтүө күнүнэн. Здравствуйте. Бу ханнык тэрилтэ кэлэн ФАП үлэтин зданиетын тута сылдьарын баһаалыста билиһиннэриэххит дуо? Аа, дорооболорум. Хатыы нэһилиэнньэтэ. Бу Кировстрой, ООО Кировстрой диэн тэрилтэ аукциоҥҥа ыйынар аттыгар аукциоҥҥа кыайаммыт бу тута сылдьабыт. Уон мөлүйүөннээх объект бэйэтэ уонна тутуута бүтүүтэ хаһан билиҥҥи туругунан фундамена акылаата монолитнай акылаат тутуллан бүтэн эрэр. Бүгүн киэһэтэ бүтүөхтээх. Бүгүн хас ый? Бүгүн сүүрбэ Бүгүн сүүрбэ сентябрь. Үлэ түмүгэ январь бүтэһигэр бүтүөхтээх бу үлэҕэ киириэхтээх бу ФАП хатыы ФАП. Вопростарбытыгар хоруйуҥ иһин барҕа махтал буолуохтун. Үтүө күн буоллун Марианна Владимировна. Биһиэхэ бу кылгастык үлэҥ туһунан билиһиннэрэргэр. Үтүө күн буолуохтун. Мин бу Мэҥэдьэк нэһилиэгин социальнай үлэһитэ буолабын. Миэхэ билигин түөрт получателлардаахпын. Сэттэ буолуохтаахтар, өссө үс киһини булуохтаахпын. Мин кинилэргэ эмтэрин томтордо ставкалыыбын, кинилэр били туохтарыгар дьиэ ис-тас үлэтигэр көмөлөһөбүн. Бары тус-туһунан туохтаах индивидуальнай программалаахтар. Онон оҥоробун. Онон хайыыбын үлэлиибин. Мин получателларым, аҕа саастаах дьоннорум мин көмөбөр наадыйаллар. Балаҕан ыйын 17 19 күннэригэр Российскай Федерация Государственнай Дума депутаттарын Сэбиэтин ахсыс созывын быыбара биһи нэһилиэккэ бэрт тэрээһиннээхтик ааста. Быйылгы дьылга быыбардааччы испииһэгэр үлэ күүскэ баран, нэһилиэнньэ 82 бырыһыана 208 быыбардааччы кытынна. Дьиэҕэ олорон быыбардыан баҕалаах чордон биир киһи кытынна. Быыбардыыр учаастакка 160 киһи кэлэн куоластаата. Быыбар түмүгүнэн маннык буолан таҕыста партиялаах испииһэктэргэ КПРФ үс куолаһы хомуйда, Единая Россия 76 куолаһы, Справедливая Россия 10 куолаһы. Уоннааҕы атын партиялар итинтэн алын куолаһы хомуйдулар. Онтон одномандатнайга хаамай элбэх куолаһы ылла Аммосов 66 куолаһы, ол кэнниттэн Черкашин 46, Николаев 45, Тумусов 29. Быыбары ыыппыт хамыыһыйа аатыттан бу быыбар тэрээһинигэр кыттыспыт бары тэрилтэлэргэ улахан махталбытын тириэрдэбит, чуолаан администрация, кулууп уонна оскуола тэрилтэлэригэр. Нэһилиэк тэрилтэлэрин сүрүн сонуннарын иһитиннэрэбит. Хатыытааҕы Сарыал оҕо уһуйаана балаҕан ыйын алтыс күнүттэн Чуораанчык улахан бөлөххө хүрбэ икки оҕоҕо, Ньургуһун кыра бөлөххө 18 оҕоҕо саҥа 2021 2022 үөрэх дьылларыгар аанын тэлэччи аста. Балаҕан ыйын аҕыһыттан онус күннэригэр ыытыллыбыт оройуон үөрэҕин үлэһиттэрин мунньаҕа онлайн форматка барда. Сүрүн болҕомто иитии боппуруоһугар туоһуланна. Балаҕан ыйын 11 күнүгэр оҕо уһуйаанын кэлэктиибэ көмүс күһүн кэрэ солотуутун фонугар дуоһуйа хаартыскаҕа түһэн сынньаннылар. Балаҕан ыйын 16 күнүгэр антитеррор уонна баһаартан сэрэхтээх буолуу оройуон уһуйааннарын биир кэлим тэрээһиннэригэр эппиэттээх иитээччи Майя Алексеевна Захарова оҕолорго оонньуу-күрэх ыытта. Ыксаллаах түгэҥҥэ оҕолуун улаханныын төһө түргэнник хомунан тахсыыга үөрэх ыытылынна. Балаҕан ыйын сүрбэбиирис күнүттэн күһүҥҥү ОРВИ профилактикатыгар гриппол быһыыны оҕолорго уонна үлэһиттэргэ туруоруу саҕаланна. Балаҕан ыйын Түрбэ төрдүс күнүгэр үгэскэ кубулуйбут Көмүс күһүн тэрээһин төрөппүттэрбит көмөтүнэн костюмированнай аралдьытыы быһыытынан ааста. Балаҕан ыйын сүрбэ сэттис күнэ ураты суолталаах күн. Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннаһын күнэ уонна уһуйаан үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктара. Иитээччилэр бу күн элбэх эҕэрдэ туттулар, профсоюз коллективка саҥа үлэҕэ киирбит дьонун эҕэрдэлээтэ, үлэлэригэр бэриниилэрин иһин грамоталары туттарда. Алтынньы ый бастакытыгар Аан дойдуга музыка күнүгэр музыкальнай салайааччы Екатерина Васильевна Иванова «Мелодия дойдутугар» диэн тематическай ааттаах музыка кэрэ эйгэтигэр айанынан оҕолору сэргэхситтэ. Бээтиниссэ күн төрөппүт уопсай мунньаҕа куйаар ситимин нөҥүө ыытыллынна. Барыта сүрбэ үс төрөппүт кыттыыны ылла. Коллектив төрөппүттэргэ сыллааҕы үлэ былаанын оҕолор адаптациялара хайдах бара турарын билиһиннэрдэ. Үлэһит Василий Егорович Непряхин оҕолорго хачыал оҥорон үөрүүлэрин үксэттэ. Кэлэр 2022 сылга Саха АССР төрүттэммитэ 100 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан иитээччилэр араас идеялары, проектары толкуйдуур, олоххо киллэрэр. Өс хоһоонноох өбүгэ номоҕо. Туттуоҥ иннинэ толкуйдаа, кэрдиэҥ иннинэ кэмэйдээ. Көбүөхтүүрүҥ аанньа күөх киһиргэс. Аҕал диэтэххэ ардах хайар, ыл диэтэххэ ыбах гынар. Сүрэҕэ суох сүүс сүбэлээх. Ойуурдаах куобах охтубат, дьонноох киһи тутайбат. Тилийэ тиэргэн буккуһа буруо. Хоту көстүөхтээҕэ сытан-наҕа буруо. Кэтэһин кэтэһэн кэччэгэй буолбут, манаһын манаһан маҥаас буолбут. Тэбэр сүрэхтээх, тардар тымырдаах, оонньуур хааннаах киһи. Хатыытааҕы Николай Иванович Прокопьев аатынан орто оскуола сонуннарын кэлэр видеосюжетка көрүҥ. Күһүн оскуола үөрэх эйгэтин салаатыгар үөрэхтээһин национальнай бырайыак чэрчитинэн оскуолабытыгар «Точка роста» физика, биология кабинеттара арыллыннылар. Оҕолор үөрэнэллэригэр, сайдалларыгар сөптөөх усулуобуйа тэрилиннэ. Оҕолор үөрэҕи кытары үлэни дьүөрэлии тутан бэйэлэрин учаастактарыгар оҕуруот аһын арааһын үүннэрэн, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн хортуоскаларын хостоон, мүөттэрин хомуйан хаһааннылар. Сороҕун нэһилиэнньэҕэ көҥүл атыыга таһаардылар. Нэһилиэк общественнай-культурнай олоҕор оскуола коллектива үөрэнээччилэр көхтөөхтүк кытталлар. Түгэнинэн туһанан, бүгүҥҥү эфирбит нөҥүө эҕэрдэлиибит Васильева Анастасия Семеновнаны, оҕолору үөрэхтээһиҥҥэ, сайыннарыыга Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ үрдүк анал билиэни ылбытынан, өр сыллаах сыралаах үлэтин түмүгэ сыаналаммытынан. Эҕэрдэлиибит Васильева Ирина Ивановнаны Российскай Федерация Үөрэх министерствотын Бочуотунай грамотанан өр сылларга үөрэх эйгэтигэр үтүө суобастаахтык, үрдүк ситиһиилээхтик үлэлээбиккинэн. Культурнай-этнографическай киин сырдатар үлэтин балаҕан ыйыттан саҕалаата. Сыллааҕы үлэбит Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар ананар уонна Образование плюс культура программанан үөрэх тэрилтэтин уһуйааны кытары ыкса сибээстээхтик үлэ ыыттылар. Ол курдук, үөрэх сылыттан саҕалаан балаҕан ыйын уон биирис күнүгэр куйаар ситимин нөҥүө аһыы утаҕы өйдөтүүлээх видеоролик көрдөрүлүннэ. Чөл олоҕу пропагандалаан республиканскай флешмоб аахсыйатыгар кытынныбыт. Балаҕан ыйын 15 күнүгэр нэһилиэкпит олохтоохторугар Мэҥэдьик көмүс күһүнэ күһүҥҥү көрсө тэрээһиннэр көхтөөхтүк ыытыллыннылар. Инстаграм, Ютуб каналларга сахабыт үтүө үгэстэрин сөргүтэн, балаҕан ыйа Улуу Суорун, Сахабыт сирин эмтээх отторо үөрэтэр-иитэр роликтары таһаардыбыт. Нэһилиэк иһинэн олохтоохторго Мин ураһаайым, оҕолорго күһүҥҥү букет, Мин гербарийым күрэх ыытыллыннылар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннаһын күнэ олохтоох дьаһалта баһылыга Егор Пантелеймонович Васильев тэрилтэ салайааччыларын, үлэһиттэрин эҕэрдэлэриттэн бэрт сэргэхтик саҕаланна. Нэһилиэк иһинэн Төрөөбүт дойдум каартата бөлөхтөрүнэн картаны оҥорууга олус интэриэһинэй күрэх ыытыллынна. Күрэх түмүгүнэн иккис бөлөххө бастакы миэстэни Иванов Альберт, иккис миэстэни Петрова Маргарита, үһүс миэстэни Николаева Екатерина ыллылар. Орто бөлөххө Санникова Сайнаара бастакы миэстэ, улахан дьоҥҥо Саһарҕа эдэр ыччата кыттан бастакы миэстэҕэ таҕыстылар. Төрөөбүт дойдум кэрэтэ хаартысканан быыстапка. Төрөөбүт дойдум кэрэтэ. Хаартысканан быыстапка. Дойдубунан киэн туттабын. Патриотическай аахсыйа. Олоҕу дьоннор оҥороллор. Бырайыак үлэлэрэ ыытылыннылар. Аан дойдутааҕы аҕа саастаахтар декадаларыгар анаан куйаар ситимин нөҥүө араас тэрээһиннэр ыыталлаллар. Ол курдук дууһабыт сылааһын эһиэхэ бэлэхтиибит. Видео эҕэрдэ. Олохпутун киэргэтэн. Хаартысканан быыстапка. Архивнай тоҕуоһунус 2000 сыллардааҕы тэрээһиннэри урукку олох ахтылҕана, хаартыскалары сөргүтэн үлэлиибит. Манан биһиги сонуннарбыт түмүктэннилэр. Аныгы эфирга көрсүөххэ диэри.